Salat tarawih lapan rakaat, para ulama, mulai dari masa sahabat, masa tabi'in, tabi' tabi'in dan imum meuempat boh mazhab, sepakat bahwa bilangan tarawih 20 rakaat. Tarawih nyan jamak dari tarwihah. Tarwihah, sigoe-goe tarwihah peuet rakaat. Dua rakaat seumayang, tamah dua rakaat teuk sigoe tarwihah, istirahat. Tarawih, le-le tarwihah. Paleng kureueng meureujuk kheun tarawih, beuna lhèe goe tarwihah. Meunyoe sigoe tarwihah peuet rakaat, lhèe goe tarwihah 12 rakaat. Ureueng seumayang lapan rakaat nyan, seucara nama mantong ka hanjeuet takheun tarawih. Ka takheun tarwihani. Bali seumayang tarwihani nyoe, dua goe tarwihah. Atau tarwihatani, hanjeuet kheun tarawih. Man na hadis nyang menunjukkan Nabi seumayang lapan rakaat. Nyan para ulama ka na mupok ngon hadis nyang laén nyang na meutuléh bahwa Nabi hana neuseumayang leubeh dari 11 rakaat, hana lam buleuen Ramadhan, hana di luwa. Muphom bak kheun hana di luwa, sama deungon 11 rakaat Nabi seumayang nyan, nyan witir. Kon tarawih. Lé ureueng nyan geupeugah 11 rakaat nyan lapan rakaat tarawih, lhèe rakaat teuk keu witir. Ha. Meunyoe nyan keu rakaat tarawih, pakon na i luwa Ramadhan? Padahai tarawih lam Ramadhan tu. Maka lagèe nyang ka sepakat jumhur ulama. Inoe nyang hana taseumiké lé ureueng nyang peugah tarawih lapan, geujak beuet keudeh u Saudi atau barang kapat, ideh bak teumpat asai, 20 seumayang. Nyoe jameun jipeungeut teugohlom na media. Meunoe ka na siaran langsung. Takalon meuseujid Makkah, meuseujid Madinah, 20 seumayang. Pakon awaknyan nyang woe ideh ka ipeugah lapan.